Alright, selamat petang kepada kita semua. Sekali lagi kita bersyukur, terima kasih karena cuaca sangat baik pada hari ini. Oke, jadi puji Tuhan karena kita dapat berkumpul melalui platform ini. Jadi di sini ada tetamu kita yaitu Pastor Charles ya, Pastor Charles Albert yang bersama-sama dengan kita. Kita alu-alukan kehadiran beliau bersama dengan kita pada malam ini. Beliau merupakan pastor di SIB Putatan Ministry, dalam rangka lawatan ke Kuching untuk bersama-sama dengan anak-anak dan cucu-cucu. Thank you. Puji Tuhan. Saya harap kita semua baik-baik, sehat-sehat. Saya beritahu dengan anak saya hari ini adalah hari yang kedua akhir kamu bersekolah dalam minggu ini. Jadi besok kamu perlu sekolah lagi dan selepas itu kamu akan cuti 2 hari itu. Minggu depan baru kamu akan masuk sekolah. Saya beritahu mereka, wah betapa gembiranya mereka. Dan puji Tuhan, ada masanya kita kerja, ada masanya kita berehat, bercuti. Walau apapun, mari kita mengucap syukur. Keadaan apapun yang kita hadapi, terus mengucap syukur kepada Tuhan. Jadi sebelum kita lanjut, saya ingin bawa kita dalam doa. Mari kita doa. Malam ini Tuhan, kami datang kepadamu. Kalau kami dapat hadir bersama-sama pada malam ini, itu bukan dengan kekuatan kami. Tapi oleh karena kekuatan yang Tuhan beri, oleh karena anugerah Tuhan yang memampukan kami untuk hadir bersama-sama. Kami bersyukur Tuhan buat tekad, buat ketekunan anak-anak Tuhan yang hadir pada malam ini, yang akan berdoa, bersekutu bersama-sama dengan teman-teman untuk menaikkan doa-doa dan syafaat kami kepada Tuhan. Dan kami percaya Tuhan ketika kami berkumpul, Engkau hadir di tengah-tengah kami. Engkau hadir dimanapun kami berada. Kiranya Tuhan setiap doa-doa yang kami naikkan akan naik ke baik-Mu Tuhan. Dan Engkau akan mendengar dan memberkati doa-doa kami. Terima kasih Yesus, terpujilah nama-Mu. Berkati setiap para pendoa kami yang akan mengemudikan perkara-perkara doa. Tuhanlah yang akan menuntun mereka, memberikan kata-kata yang tepat, memberikan firman-firman yang tepat dalam doa-doa mereka. Sehingga kami yang hadir, ketika kami menyokong bersama-sama, bila hadirat Tuhan kami nikmati bersama-sama. Haleluya Tuhan Yesus. Terima kasih yang tidak sempat hadir Tuhan. Kami mohon Tuhan Engkau bersama-sama dengan mereka, memberikan kekuatan bagi mereka jika di antara mereka yang hadir, yang tidak hadir pada hari ini dalam keletihan tubuh. Tuhan memberikan kekuatan baru bagi tubuh mereka. Haleluya Tuhan. Terima kasih kami serahkan sembah doa ini ke dalam tangan Tuhan. Ketika kami berkumpul bersama-sama, bela satu pikiran kami, satu hati, satu tujuan kami untuk memuliakan Tuhan, untuk meninggikan Tuhan, dan untuk berterima kasih kepada Tuhan. Haleluya, terpujilah nama-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Engkaulah batu karangku, Engkaulah benteng hidupku, ku baringkan segala arah masa depanku. Dalam setiap pikiran, dalam setiap harapan, ku yakin Engkau tahu yang terbaik bagiku. Sebab Kaulah Allah, Kaulah Tuhan. Ku percaya bahwa anugerah-Mu itulah yang menguatkanku. Sebab Kau berkuasa
dalam setiap pikiran, dalam setiap harapan. Ku yakin Engkau tahu yang terbaik bagiku, sebab Kaulah Allah, Kaulah Tuhan. Ku percaya bahwa anugerah-Mu itulah yang menguatkanku, sebab Kau berkuasa. Kaulah Raja, tak ada yang tak mungkin bagi Engkau. Tiada yang tak mungkin bagimu. Walau 1000 debat di kiriku dan berlasa berserak di kananku, takkan goyah. Ku takkan takut. Walau 1000 rebah di kiriku dan berlaksa berserak di kanan, takkan goyah, takkan goyah. Ku takkan takut. Oh, oh. Walau 1000 rebah di kiriku dan berlaksa berserak di kananku, takkan goyah. Oh, ku takkan takut. Sha-la-la-la-la. Oh, walau 1000 rebah di kiriku dan berlaksa berserak di kananku, takkan goyah. Ku takkan takut, sebab Engkaulah pengharapanku. Oh, harapanku. Yesus, Kau harapanku. Yesus, sha-la-la-la-la-la-la-la. Kaulah satu-satunya Tuhan, pengharapanku. Kau harapanku. Haleluya. Puji Tuhan. Haleluya. Itu adalah gabungan di antara Sidney Mohidi dengan Frankie Koncuro. Ya, saya ingat bunyi suara mereka sangat-sangat merdu. Dan saya suka dengar juga nyanyian-nyanyian daripada Frank Koncuro ini. Ya. Mereka menjadi berkat buat umat Kristen baik di Malaysia, di Indonesia, dengan nyanyian-nyanyian puisi-puisi mereka. Terus doakan mereka supaya mereka dapat melahirkan lagu-lagu yang akan membangkitkan iman orang-orang Kristen ataupun orang percaya di rantau Asia ini. Oke. Nah, sebelum kita doa, kita baca daripada Mazmur 28. Oke. Menarik Mazmur ini. Ini satu bab. Saya bawa kita baca satu bab. Ya, daripada ayat 1 sampailah ayat yang ke-28. Ya.
Jadi kita boleh baca ayat ini. Ayat ini nanti akan dibagi kepada dua bagian. Oke. Karena dia pendek, kita boleh bagi dia kepada dua bagian. Yang pertama itu bagian nomor 1 sampailah nomor 5. Itu tentang keluhan-keluhan, tentang tentang komplain, okay? Tentang komplain Daud. Okay? Dan nomor 6, bagian yang kedua, yaitu nomor 6 sampailah nomor 9, itu merupakan pengagungan, okay? Pengagungan pujian Daud kepada Tuhan. Okay? Penyataan Daud kepada Allah. Okay? Saya baca untuk kita. Dari Daud, kepadamu ya Tuhan, kata dia. Gunung batu aku berseru. Okay? Dia sedang berdoa nih dalam ayat 1 ini. Di sini. Aku berseru, kata dia. Dia sudah meletakkan satu harapan kepada Tuhan, kepada Allah, bahwa Allah adalah gunung batu dia. Dan dia berseru, dia berdoa. Namun dilanjutkan, janganlah berdiam diri terhadap aku. Ada something wrong di sini, satu tindakan daripada Allah. Dikatakan di situ Allah sepertinya berdiam terhadap Daud. Sebab jika engkau tetap membisu terhadap aku menjadi seperti orang yang turun ke dalam liang kubur. Wah, bayangkan jika Allah di pihak kita, siapakah dapat melawan kita? Tapi di sini agak terbalik. Jika Allah tidak di pihak kita, maka kita akan menuju ke liang kubur. Tidak ada satupun yang boleh membantu kita. Jadi itu sebabnya Daud sedang di sini, sedang dalam keadaan tertekan, dalam keadaan keluhan-keluhan. Ayat 2, dengarkanlah suara permohonanku. Apabila aku berteriak kepadamu meminta tolong dan mengangkat tanganku ke arah tempatmu yang maha kudus. Sekali lagi dia komplain. Nomor 3, janganlah menyeret aku bersama-sama dengan orang fasik ataupun dengan orang yang melakukan kejahatan, yang ramah dengan teman-temannya tetapi yang hatinya penuh kejahatan. Seperti keadaannya di sini sama dengan orang-orang itu, orang fasik, orang-orang yang melakukan kejahatan. Karena Tuhan tidak menolong, sepertinya Tuhan tidak menolong Daud pada waktu ini. 4, ganjarilah mereka menurut perbuatan mereka dan menurut kelakuan mereka yang jahat. Ganjarilah mereka setimpal dengan perbuatan tangan mereka. Balaslah kepada mereka apa yang mereka lakukan, karena mereka tidak mengindahkan pekerjaan Tuhan dan perbuatan tangannya. Ia akan menjatuhkan mereka dan tidak membangunkan mereka lagi. Nah, ini keluhan-keluhan Daud. Baik terhadap Tuhan dan baik terhadap orang-orang fasik. Bagian yang kedua, ayat 6 sampailah ayat yang ke-9. Ayat 6 berkata begini, terpujilah Tuhan. Setelah dia mengeluh tadi, lalu dia bangkit di sini. Daud bangkit, terpujilah Tuhan karena ia telah mendengar suara permohonanku. Wah, ya, artinya Tuhan sudah di pihak Daud. Tuhan adalah kekuatanku dan perisaiku. Kepadanya hatiku percaya. Katakan sama-sama, kepadanya hatiku percaya. Aku tertolong, sebab itu beria-ia hatiku, dan dengan nyanyianku aku bersyukur kepadanya. Tuhan adalah kekuatan umatnya dan benteng keselamatan bagi orang-orang yang diurapinya. Ayat 9, selamatkanlah kiranya umatmu dan berkatilah milikmu sendiri. Gembalakanlah mereka dan dukunglah mereka untuk selama-lamanya. Puji Tuhan. Okay. Kalau kita melihat sedikit latar belakang Daud, Daud ini adalah seorang tokoh yang penting bagi bangsa Yahudi. Okay. Dia seorang yang istimewa, mereka agung-agungkan dia. Okay. Jadi dalam perjanjian baru,
kalau kita membaca daripada Kisah Para Rasul, ketika Petrus berkhotbah, dia mengaitkan Daud dengan Yesus. Dia mengaitkan Daud dengan Yesus. Jadi Paulus menyebut Daud itu sebagai bapak bangsa ataupun bapak Israel. Dari benihnya lah, dari benih Daud itulah lahirlah Yesus. Yesus keturunan Daud, keturunan Abraham. Jadi kita lihat di sini ada keterkaitan Daud dengan Yesus, sehingga Petrus mengkhotbahkan tentang Daud. Jadi ayat ini yang kita baca tadi, ayat 1 hingga 5, kita sudah baca sama-sama, memuatkan kebimbangan ataupun komplain daripada Daud yang menyaksikan keadaan-keadaan orang fasik. Jadi hatinya gundah sekali ketika Tuhan sepertinya tidak mendengar doa-doa dia, seruan dia. Ayat 2, bagian 2, 6 hingga 8 tadi, 9, ucapan syukur. Ucapan syukur daripada Daud kepada Tuhan. Jadi bagian pertama ini kita melihat Daud sedang berseru ketika dia diancam, diganggu dari orang-orang fasik di sekitarnya. Jadi kalau kita melihat keadaan-keadaan orang fasik biasanya mereka melakukan kejahatan. Mereka tidak adil. Tidak ada keramah tamahan terhadap orang fasik. Hati mereka penuh dengan kejahatan. Dan orang fasik ini tidak ingat akan Tuhan. Berbeda sekali dengan orang-orang percaya. Jadi di situ Daud sedang merasa risau hatinya terhadap orang-orang fasik. Namun di sini Daud sedang berhadapan dengan situasi yang mencabar dalam hidup dia. Berhadapan dengan orang fasik, berhadapan dengan keadaan mereka, dengan cara hidup mereka yang tidak adil. Saya tidak tahu, saudara-saudara, barangkali kita berhadapan dengan orang fasik yang tidak adil terhadap kita. Kita tolong mereka, tapi mereka tidak beri komplimen kepada kita. Jadi inilah yang dihadapi oleh Daud. Ketika Daud berseru-seru, dia minta tolong kepada Tuhan. Itu sejak cara dia. Dalam kegundahan hatinya, dia tidak ada cara lain. Dia berseru kepada Tuhan. Tetapi masalah di sini, sepertinya Tuhan tidak mendengar doa-doa dia. Tapi dia terus berdoa. Terus berdoa. Sehingga dia komplain di ayat yang kedua akhir, ayat yang pertama yang ke C ataupun D di situ. Dia berkata, kalau Tuhan membisu dan berdiam diri, Daud seperti berada di tempat orang mati menuju ke liang kubur. Karena tidak ada pertolongan lagi yang boleh membantu dia, yang boleh menolong dia. Nah, saudara-saudari, kita perlu berharap minta tolong kepada Tuhan. Seperti Daud di sini. Ketika ada orang fasik di sekitar kita, di sekeliling kita, satu saja yang perlu kita buat, satu saja yang perlu saya buat, berseru kepada Tuhan. Berseru kepada Tuhan. Biar Tuhan yang di pihak kita, di pihak saya, ataupun di pihak saudara-saudari. Dan kemudian di ayat yang seterusnya, bagian yang B tadi, bagian kedua tadi, respon dari Daud atas pertolongan Tuhan. Nah, setelah Tuhan menolong Daud, dia nyanyikan puji-pujian. Sepertinya dia menyebut di sini, terpujilah Tuhan. Setelah Daud ditolong Tuhan. Di ayat yang ke-6, kita boleh baca ayat 6. Terpujilah Tuhan, karena ia telah mendengar doa dan permohonan kita. Dia. Ketika dia ditolong Tuhan, Daud memuji Tuhan. Daud naikkan syukur dia kepada Tuhan. Karena dia telah mendengar doa dan permohonan dia. Saudara-saudari, mari kita meresponi sikap Daud ini.
Ketika kita berdoa untuk anak kita, untuk dapat tempat di university, ketika kita berdoa untuk kenaikan pangkat, ketika kita berdoa untuk perjalanan yang baik, yang tenang, ketika dalam perjalanan naik kapal, tiba-tiba rembulan datang, sepertinya hati kita terjatuh di atas sana. Kita mulai takut dan berdoa. Dan Tuhan beri ketenangan. Dan Tuhan beri pekerjaan. Dan Tuhan beri promosi kepada kita. Dan Tuhan dengar doa kita, anak kita dapat tempat. Seperti Daud. Dia datang dengan ucapan syukur. Terpujilah Tuhan. Seberapa banyak kita yang mengucap syukur, memuji Tuhan oleh karena Tuhan menolong kita. Tuhan mendengar doa-doa kita. Ayat 7 dikatakan di sini, dia mengatakan Allah adalah kekuatanku dan perisaiku. Kepadanya hatiku percaya. Aku tertolong, sebab itu beria-ia hatiku. Dan disertai dengan nyanyian syukur dia. Jadi Tuhan telah memberkati Daud. Tuhan telah memberkati saudara-saudari, memberkati saya. Mari bersyukur, memuji Tuhan. Oke. Jadi Tuhan, Daud, ayat yang terakhir, Daud berseru kepada Tuhan dan Allah menyelamatkan dia. Allah memberkati dia. Oke. Jadi dua perkara ketika Daud dalam keadaan pergumulan, sepertinya dia menuju kepada liang kubur, sepertinya Tuhan tidak mendengar doa dia. Namun di bagian yang kedua, setelah Tuhan menolong dia, dia mulai datang mengucap syukur kepada Tuhan. Berterima kasih kepada Tuhan. Naikkan pujian-pujian. Dia memberi persembahan kepada Tuhan. Oke. Jadi kita boleh belajar di sini seperti Daud. Yang pertama, lesson yang kita boleh bawa pulang itu yang pertama, mari kita terus mendekat kepada Tuhan. Seburuk, sejahat, apapun keadaan di sekeliling kita ataupun orang-orang di sekeliling kita, mari kita mendekat kepada Tuhan. Mari kita mendekat kepada Tuhan. Seberapa sibuknya keadaan kita di pejabat, di tempat kita kerja, mari kita mendekat kepada Tuhan. Karena dia adalah pertolongan kita. Seperti Daud. Kalau tidak ada Tuhan, sepertinya dia sedang menuju kepada alam maut. Karena tidak ada harapan, tidak ada pertolongan yang dia boleh harapkan. Hanya Tuhan saja. Dia terus mendekat kepada Tuhan. Itu yang pertama. Motif bagian yang lesson yang kedua adalah Tuhan menolong kita menghadapi kesukaran hidup dengan caranya tersendiri. Kita tidak perlu berdiri mengatakan itu dan ini, membenarkan diri kita, tetapi Tuhan sendiri yang akan menolong dia. Tuhan akan melindungi Daud. Dan akhirnya dikatakan dalam ayat 9, selamatkanlah kiranya umatmu dan berkatilah milikmu sendiri. Gembalakanlah mereka dan dukunglah mereka untuk selama-lamanya. Jadi doa Daud yang terakhir adalah dia berdoa untuk umatnya sendiri, umat Israel, agar Tuhan memberkati mereka. Jadi mari kita terus mendekat dengan Tuhan dan berharap, percaya bahwa Tuhan akan menolong kita, membawa kita keluar daripada masalah, cabaran yang kita hadapi. Seperti Daud. Ketika dia diberkati, dia memuji Tuhan. Dia memberkati nama Tuhan. Mari kita mencontohi Daud. Kiranya Tuhan memberkati kita dalam kehidupan kita sehari-hari, dan kita sendiri, bagian saya, yaitu terus mendekat dengan Tuhan. Amin. Tuhan memberkati kita. Mari kita tunduk kepala, kita doa. Kami beri syukur, beri puji kepada Tuhan. Karena Engkaulah Tuhan yang terindah, namamu indah, namamu mulia. Kami bersyukur Tuhan karena Tuhan menolong kami. Tuhan telah menjaga kami, Tuhan telah menyelamatkan kami, dan Tuhan telah mendengar doa kami. Kiranya Tuhan, kami juga akan mencontohi sikap Daud. Ketika dia ditolong, ketika doa-doanya didengar Tuhan, dia datang bangkit dan terus
memuji-muji Tuhan. Kiranya Tuhan kami hadir pada hari ini, kami terus meninggikan memuji-muji nama-Mu atas perbuatan Tuhan yang baik dalam hidup kami. Jika ada antara kami yang di sini Tuhan, sepertinya pertolongan Tuhan belum tiba atas dalam hidup kami. Kami terus berdoa, bangkitkan roh mereka Tuhan, untuk terus mencari Tuhan, untuk terus mendekat kepada Tuhan. Haleluya. Terima kasih Bapa. Kami juga percaya saatnya tiba. Engkau juga akan mendengar dan menolong dan memberkati permohonan-permohonan doa kami. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Amin. Oke, shalom kepada kita semua. Selamat petang pada kita ya. So, terima kasih Pastor untuk firman Tuhan yang telah disampaikan sebentar tadi. Oke, kita akan berdoa beberapa perkara. Yang pertama berkaitan dengan selamat datang ke kampus. Ini kita seperti yang kita tahu, anak-anak kita bagi yang bercuti, bahkan bagi yang mendaftar ya, mereka akan datang. Sebenarnya sudah ada yang sudah mendaftar dan mereka akan ada yang sini itu mereka akan balik daripada cuti mereka. Oke, mari kita lihat bersama. Oke, kehidupan di kampus. Ini luar biasa ini. Kehidupan di kampus adalah pengalaman hidup. Pengalaman hidup ia merangkumi semua aspek pengalaman pelajar, termasuk akademik, aktiviti luaran, kehidupan sosial, dan pertumbuhan pribadi. Ini perkataan penting di situ yaitu pertumbuhan pribadi. Kehidupan kampus selalunya merupakan masa perubahan besar dan transisi ya bagi pelajar di mana mereka berpindah dari rumah, berjumpa orang baru dan menerka minat mereka. Maka bila anak-anak kita sudah pergi kampus belajar, dia akan masuk satu proses transisi ya, mereka akan berpisah sementara lah, maksudnya meneruskan fasa hidup mereka, dan mereka juga menghadapi cabaran akademik baru dan bersedia untuk kerjaya masa depan mereka. Jadi kepada anak-anak yang akan ya, kita percaya ada beberapa anak-anak kita di BM Center City ya, dan telah pun mendaftar minggu ini. So congratulations, tahniah and welcome to campus life. So selamat datanglah untuk mereka menjalani kehidupan kampus mereka. So apa yang kita nak adalah belajarlah bersungguh-sungguh. So ingat ini kepada anak-anak kita yang pemuda-pemudi yang di kampus, belajarlah. Inilah is the time lah untuk dalam mereka transisi. Kita doa lah supaya mereka mempunyai keinginan untuk belajar bersungguh-sungguh dan selalu ingat Tuhan. Dua perkara ini, belajar bersungguh-sungguh dan terus maju di dalam Tuhan seiringnya. Dan berkawanlah, ini sangat penting, berkawanlah dengan orang yang tepat. Haleluya. So selanjutnya, maka di dalam Matius untuk doa kita bersama, firman Tuhan diletakkan di sini. Matius 5 ayat 16 menyatakan, demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik. Ini penting. Dan memuliakan Bapamu yang di surga. Kita doakan. Oke, selanjutnya, slide selanjutnya. Kita doakan. Ini perkara doa yang kita akan doa bersama pada malam hari ini. Bagi Anda ataupun bagi anak-anak kita ataupun youth kita yang sudah berada di kampus, berdoalah untuk perlindungan Allah sepanjang mungkin 3 tahun, 4 tahun ya, pengikut khusus mereka lah ya, dan keselamatan di kampus. Kita percaya Tuhan pasti menjaga mereka karena Tuhan kita adalah Tuhan yang Immanuel, yang berserta kita dan menjaga mereka daripada sebarang bahaya dan perkara yang tidak diingini. Kita doakan bersama supaya keluar masuk mereka ke kampus, ke bilik kelas, dalam perjalanan di jalan raya, kemanapun mereka pergi. Kita berdoa, kiranya Tuhan melindungi mereka. Dan kita juga berdoa supaya persediaan yang kampus yang selamat dan damai untuk roommate mereka. Ini penting, roommate mereka ya, yang tinggal dengan mereka, baik itu yang seiman ataupun yang tidak seiman. Kita berdoa supaya ya berlakunya sesuatu yang harmoni di dalam roommate mereka, di dalam kampus atau asrama mereka. Berdoalah untuk penyelesaian diri Anda dengan rutin, jadwal, dan
dinamika sosial yang baru. Ini penting untuk kita bersamalah, ibu bapak, kita doakan anak-anak kita. Mereka terpisah jauh mungkin daripada kita, mungkin di Semenanjung dan sebagainya. Memang ada kerisauan kita, tapi kita berdoa, kita percaya fase ini penting untuk mereka sesuaikan diri mereka, kan mereka bersendirian. Kita berdoa kiranya hidup mereka takut akan Tuhan itu penting dalam hidup mereka. Marilah kita berdoa, khususnya juga untuk gereja yang tepat bagi mereka, di mana mereka bertumbuh dan ada hati untuk melayani Tuhan. Dan memperdalamkan iman dan mengukuhkan, mengukuhkan hubungan mereka dengan Tuhan dalam doa, baik pun pembacaan firman Tuhan. Mari kita sama berdoa untuk perkara ini bagi anak-anak kita yang masuk kampus. Selamat datang ke kampus ini. Haleluya. Terima kasih. Mari kita sama-sama berdoa. Oke, kita sama-sama panjatkan doa ini. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Uria kerabaraba syakat Jesus. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya Tuhan. Terima kasih Bapa. Haleluya. Tuhan, Bapa kami dalam kerajaan surga. Tuhan yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus. Tuhan, kami bersyukur, berterima kasih. Pada saat ini Bapa, kami berterima kasih Tuhan, luar biasa kasih-Mu. Kami dapat bertemu, berdoa bersama lewat daripada alam maya ini Tuhan. Terima kasih Tuhan, ini semua karena kasih karunia-Mu, ini karena berkat-Mu, ini karena kekuatan-Mu. Maka kami dapat hadir bersama berdoa pada malam hari ini. Bapa, terima kasih Tuhan. Engkaulah Allah yang sungguh baik. Engkau Allah yang tidak pernah meninggalkan kami. Engkaulah Allah yang tidak pernah berubah dahulu, sekarang, dan sampai selama-lamanya. Engkau Allah menyertai kami. Terima kasih Tuhan, begitu besar kasih-Mu. Begitu baiknya Engkau dalam hidup kami Tuhan. Kami tidak dapat mengucapkan apa-apa, tetapi kami bersyukur. Seperti mana firman-Mu tadi Tuhan. Ajar kami untuk kami bersyukur Bapa. Terima kasih Tuhan. Kami sungguh bangga Tuhan. Kami sungguh berterima kasih Tuhan karena kami punya Allah yang hidup, Allah yang luar biasa. Terima kasih Tuhan. Dan malam hari ini Tuhan, untuk perkara doa yang pertama, kami tahu Tuhan sebelum kami berdoa Engkau mengetahui setiap perkara doa kami ini. Dan pada malam hari ini sekali lagi kami angkatkan Tuhan. Perkara doa kami yang pertama berkaitan dengan selamat datang ke kampus. Haleluya. Tuhan, terima kasih untuk berkat-Mu yang luar biasa bagi anak-anak kami yang telah berjaya melanjutkan pelajaran mereka ke peringkat yang seterusnya Bapak. Baik itu di Institut Pengajian Tinggi Awam, baik itu di swasta dan sebagainya, politeknik, ataupun tempat-tempat latihan awam. Tuhan, terima kasih Tuhan. Engkau luar biasa. Engkau telah memberkati anak-anak kami ini. Tuhan, terima kasih Tuhan. Kami bersyukur Engkau telah memperhatikan mereka. Engkau telah memberi mereka hikmat. Tuhan, terima kasih Bapa. Sehingga hari ini mereka dapat berjaya ke Menara Gading Tuhan. Terima kasih Tuhan, berkat-Mu luar biasa. Oh, terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa. Terima kasih Tuhan. Dan Tuhan, kami berdoa di saat mereka sudah di kampus, bagi yang telah mendaftar, Tuhan, kami berdoa. Tuhan, kami percaya Engkau menyertai mereka Bapa. Engkau bersama dengan mereka Bapa. Malaikat-Mu bersama dengan mereka. Terima kasih Tuhan. Dan Tuhan, kami berdoa, kemanapun mereka pergi Tuhan, keluar masuk mereka, kami percaya dan yakin Engkau beserta dengan mereka Tuhan. Engkau pasti melindungi mereka. Terima kasih Bapa. Dan kami berdoa Tuhan. Oh haleluya Tuhan Yesus. Dalam perjalanan mereka ke kampus, dalam perjalanan mereka membuat assignment, kemanapun mereka pergi, baik itu ke kuliah, baik itu ke perpustakaan, ke makmal dan sebagainya, Tuhan, kami serahkan mereka ke dalam tangan Tuhan. Kami berdoa Tuhan, Engkau pasti membuka jalan bagi mereka, sehingga mereka selamat tiba kemanapun mereka pergi. Kami akan tahu Tuhan, Engkaulah Immanuel, Tuhan yang menyertai kami, Tuhan yang membukakan jalan bagi kami. Terima kasih Bapa. Dan Tuhan, kami berdoa, oh haleluya, di dalam nama Tuhan Yesus. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami serahkan mereka ke dalam tangan Tuhan. Kami percaya, kami ikat di dalam nama Tuhan Yesus, kuasa-kuasa kegelapan kami patahkan di dalam nama Yesus. Baik itu kecelakaan ataupun apa saja yang coba mengganggu mereka, bahkan menjatuhkan mereka, kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus.
Kami patah, kami ikat, kami hancurkan kuasa-kuasa iblis, kuasa-kuasa di udara, apapun kuasa-kuasa yang coba merampas hidup mereka. Kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus. Di dalam nama Tuhan Yesus kami ikat, kami patah, kami hancurkan. Terima kasih Tuhan. Kami berdoa Tuhan, hidup mereka Tuhan, begitu juga di persekitaran mereka, khususnya bagi roommate mereka yang tinggal bersama mereka. Tuhan, kami berdoa damai sejahtera Allah. Damai sejahtera Allah akan menyertai mereka. Kami berdoa untuk roommate mereka Tuhan. Dan pada malam hari ini Tuhan kami berdoa. Engkau pasti berbicara kepada anak-anak kami Tuhan. Untuk Tuhan Yesus memberitakan Injil-Mu kepada roommate mereka yang belum mengenal Engkau Tuhan. Kami berdoa agar anak-anak kami ini menjadi garam dunia, menjadi terang dunia Tuhan. Kami mau Tuhan anak-anak kami ini memuliakan Engkau sehingga orang dapat melihat bahwa adanya Yesus dalam kehidupan mereka, terpancar kasih Yesus. Kami berdoa Tuhan melalui anak-anak kami ini Tuhan. Injil-Mu dapat disebar luaskan Tuhan. Keselamatan-Mu. Oh haleluya Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Kami berdoa lewat daripada anak-anak kami ini. Akan banyak orang dapat datang kepada Engkau Tuhan. Melalui kesaksian hidup mereka. Melalui cara mereka bercakap. Cara mereka bergaul. Orang akan dapat mengenal bahwa adanya Tuhan dalam hidup mereka. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Dan Tuhan kami juga berdoa untuk anak-anak kami ini. Kami tahu Tuhan ini satu transisi dalam hidup mereka. Kami berdoa Tuhan. Engkau taruhkan disiplin dalam hidup mereka. Taruhkan seperti mana Amsal ayat 1 yang ke-7 menyatakan takut akan Tuhan adalah pemulaan hikmat atau pemulaan pengetahuan. Tuhan kami berdoa supaya anak-anak kami ini takut kepada Engkau Tuhan Yesus. Menghormati Engkau, menjadikan Engkau sebagai Tuhan dan juru selamat mereka, mengutamakan Engkau Tuhan dalam hidup mereka. Haleluya Tuhan, kami berdoa Tuhan. Apapun yang mereka lakukan Tuhan, kami berdoa. Engkau menyatakan bahwa Engkau memandang ke bawah dari surga. Tuhan kami berdoa supaya mereka ingat ini Tuhan. Dimanapun mereka berada, Engkau melihat Tuhan Yesus. Oh haleluya Tuhan. Kami berdoa Tuhan, anak-anak kami. Supaya mereka sadar ini Tuhan Yesus. Pegang ini. Bahwa Engkau Tuhan Yesus. Tuhan yang memperhatikan. Tuhan yang menjaga mereka. Tuhan yang melindungi mereka. Haleluya Tuhan Yesus. Dan kami berdoa Tuhan, agar tidak ada Allah lain, tidak ada Tuhan lain dalam hidup mereka. Bahkan mereka setia Tuhan di dalam Engkau Bapa. Haleluya Tuhan. Dan kami berdoa untuk gereja-gereja yang ada, dimanapun saja mereka berada. Baik itu di Sabah, di Semenanjung, dimanapun mereka berada sekarang ini Tuhan Yesus. Kami berdoa supaya mereka menemukan gereja yang tepat Tuhan Yesus. Kami berdoa untuk gereja-gereja setempat Tuhan. Diberikan hikmat, diberikan Tuhan Yesus pengertian. Supaya mereka dapat membawa anak-anak kami ini juga Tuhan mendekat kepada Engkau Bapa. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Haleluya. Dan Tuhan, kami tahu ini perkara penting untuk kami mempunyai satu hubungan yang kukuh dengan Engkau Tuhan. Dan kami berdoa malam hari ini Tuhan Yesus. Kami berdoa untuk anak-anak kami ini Tuhan. Supaya mereka Tuhan Yesus aktif mencari Engkau. Aktif dalam doanya Tuhan. Dan membaca firman-Mu Tuhan. Haleluya. Karena kami tahu Tuhan. Firman-Mu itu pelita dan jalan terang bagi jalan kami Tuhan. Kami berdoa. Supaya anak-anak kami ini tidak lalai. Teknologi yang ada Tuhan. Kami berdoa tidak akan menguasai mereka. Kami berdoa Tuhan. Kami berdoa. Dari dalam nama Tuhan Yesus. Mereka akan Tuhan Yesus tetap teguh dalam Engkau. Tetap kuat dalam Engkau Tuhan Yesus. Haleluya Tuhan. Ini generasi Tuhan. Generasi yang akan menggantikan kami. Merupakan tiang gereja. Tuhan kami berdoa. Setiap anak-anak kami yang belajar dimanapun mereka Tuhan. Mereka tetap setia kepada Engkau Bapa. Mereka tetap kuat di dalam Engkau. Haleluya. Dan kami berdoa untuk kami sebagai Bapa dan Ibu. Supaya kami tidak leka untuk berdoa bagi mereka. Supaya kami ingat Tuhan. Ingat mereka dalam doa kami. Kami menyerahkan sekali lagi anak-anak kami ini Tuhan ke dalam tangan Tuhan. Karena kami tahu di dalam Tuhan Yesus mereka dapat melakukan yang terbaik. Melakukan
yang jauh Tuhan yang daripada kami impikan. Nah, kami percaya Tuhan Engkau ada rencana yang indah bagi setiap anak-anak kami. Seperti mana dalam firman-Mu Tuhan, rencanamu damai sejahtera itu Tuhan Yesus. Dalam Yeremia itu kami aminkan pada malam hari ini Tuhan. Kami berdoa supaya rancangan-Mu yang terjadi di dalam hidup mereka. Bukan rancangan mereka tetapi rancangan Tuhan Yesus terjadi di dalam hidup mereka. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Haleluya. Kami bersyukur Bapa karena kami tahu Tuhan Engkau telah mendengarkan doa kami. Karena kami yakin Tuhan Yesus. Malam hari ini Tuhan kami sehati menyerahkan perkara ini untuk anak-anak kami yang belajar ini. Yang datang ke kampus untuk belajar ini. Dan kami berdoa pada satu masa nanti kami percaya yakin mereka dapat menghabiskan tempo pengajian mereka tepat pada waktunya. Dan nama Engkau dipermuliakan. Semua ini Tuhan karena Engkau. Semua berkat ini Tuhan daripada Engkau. Oh haleluya Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Engkau sungguh luar biasa. Engkaulah Tuhan kami. Engkau yang patut disembah. Tidak ada Allah lain Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Haleluya. Kami memuji Engkau pada malam hari ini. Kami meninggikan nama-Mu. Terima kasih Tuhan Yesus untuk berkat-Mu. Untuk anak-anak kami yang telah belajar ini. Sungguh luar biasa istimewanya Engkau dalam hidup kami Bapa. Tanpa Engkau kami tidak dapat berbuat apa-apa Tuhan Yesus. Di dalam Engkau Tuhan kami dapat melakukan yang besar Tuhan Yesus. Ini doa kami untuk anak-anak kami Tuhan. Kami percaya Engkau pasti membuka jalan. Tamat pengajian mereka, Engkau pasti menyediakan pekerjaan bagi mereka. Mereka tidak akan menganggur Tuhan. Kami berdoa di dalam nama Tuhan. Mereka pasti mendapat pekerjaan yang tepat. Engkau pasti menyediakan Bapa. Karena Engkaulah Allah kami. Engkau tidak akan membiarkan kami Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Sungguh luar biasa penyertaan-Mu pada malam hari ini Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami bersyukur Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Di dalam dan di atas nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa bagi perkara ini. Amin. Shalom. Amin. Amin. Terima kasih Bro Joshua untuk doa yang perkara pertama tadi. Terima kasih juga untuk Pastor untuk firman Tuhan yang telah dikongsikan. Dan ya buat anak-anak yang akan melanjutkan pelajaran, begitu juga dengan ibu bapa mereka. Haleluya. Okey, seterusnya kita akan masuk ke dalam perkara doa yang kedua, iaitu hubungan yang sihat antara ibu bapa. Membina hubungan yang sihat dengan ibu bapa merupakan proses dua hala. Ia memerlukan usaha, pemahaman dan komunikasi yang terbuka dari kedua belah pihak. Dengan melabur dalam hubungan anda dengan ibu bapa, anda dapat merasai pelbagai manfaat yang ditawarkan dan membina landasan yang kukuh untuk kesejahteraan dan perkembangan peribadi anda sendiri. Alkitab mengingatkan kita akan pentingnya hubungan dalam keluarga. Sebagai manusia, kita bukanlah orang yang sempurna. Dan karena itu, kita selalu membuat kekeliruan dalam membina hubungan dengan ibu bapa ataupun anak kita. Walaupun demikian, jika kita ingat akan kewajipan kita masing-masing, kasih agape, iaitu kasih unconditional love, akan bersinar dalam keluarga kita. Firman Tuhan dalam Ibrani 13:5b berkata, "Aku sekali-kali tidak akan membiarkan engkau, dan aku sekali-kali tidak akan meninggalkan engkau." Amin. Okey, sub doa kita pada hari ini untuk perkara doa kedua. Marilah kita berdoa untuk hati yang penuh terima kasih dan penghargaan kepada ibu bapa kita. Bersyukurlah kepada Tuhan atas pengorbanan dan usaha mereka dalam membesarkan kita, anda. Kedua, berdoalah untuk garis-garis komunikasi terbuka antara anda dan ibu bapa anda. Minta keupayaan untuk mendengarkan perkataan mereka dengan teliti dan memahami perspektif mereka.
Ketiga, berdoalah agar sebarang sakit atau konflik masa lalu disembuhkan dan diselamatkan. Minta ampun atas kesilapan atau kesalahfahaman di kedua-dua pihak. Seterusnya, berdoalah untuk pertumbuhan dan transformasi dalam hubungan anda dengan ibu bapa anda. Minta kekuatan untuk melepaskan apa-apa corak atau tingkah laku negatif yang boleh menghalang hubungan. Haleluya. Itu saja. Okey. Mari kita semua bersatu dalam doa. Saya akan pimpin kita dalam doa. Haleluya Lord Jesus. Haleluya Lord. Kasih Tuhan. Haleluya. Bapa yang baik, Bapa yang mengasihi, Bapa yang setia. Terima kasih Tuhan atas nafas yang Kau telah berikan kepada kami pada hari ini Tuhan. Terima kasih Tuhan atas persekutuan kami pada malam ini ya Bapa. Haleluya Bapa. Untuk perkara doa kami yang kedua Tuhan, kami berdoa Tuhan agar kami sentiasa diingatkan Tuhan akan pengorbanan ibu bapa kami Tuhan di dalam hidup kami Tuhan. Oh Tuhan, terlebih dahulu Tuhan, kami dengan rendah hati Tuhan datang bersujud di bawah kaki-Mu Tuhan. Ampunilah kami Tuhan, dosa-dosa kami Tuhan, jika kami Tuhan telah berfikiran yang tidak baik Tuhan, ingkar Tuhan, dan selalu tidak mendengar Tuhan apa yang ibu bapa kami perkatakan Tuhan. Haleluya Tuhan, kami berdoa juga Tuhan. Pada saat ini Tuhan, kami berdoa atas penyertaan-Mu di dalam hidup orang tua kami Tuhan. Terima kasih Tuhan kerana Engkau penuh dengan kasih Tuhan, penuh dengan sukacita Tuhan yang telah membantu dan mendukung ibu bapa kami Tuhan, orang tua kami Tuhan. Oh Tuhan, kami berdoa Tuhan, dalam ibu bapa kami meniti usia senja Tuhan, berilah mereka kesihatan yang baik, umur yang panjang Tuhan. Kami berdoa juga agar Engkau memberikan pelindungan dan kuatkan serta teguhkan hati mereka Tuhan dalam mereka meniti hari-hari mereka Tuhan. Haleluya Tuhan. Oh Tuhan, kami bersyukur Tuhan, adanya kami pada hari ini Tuhan adalah atas pengorbanan ibu bapa kami Tuhan, yang telah menjaga kami, mendidik kami Tuhan dari kami kecil sehingga kami dewasa Tuhan, dan kami telah menjadi ibu bapa sendiri Tuhan. Oh Tuhan, kami berdoa Tuhan untuk garis-garis komunikasi terbuka antara kami dengan ibu bapa kami Tuhan. Ampunilah kami Tuhan jika kami telah menyakiti hati mereka Tuhan, di dalam mereka memberi idea-idea, memberi pendapat mereka Tuhan. Kami berdoa agar Tuhan memberi kami keupayaan Tuhan, telinga yang mendengar Tuhan, hati yang in humility Tuhan, yang ada rendah hati Tuhan untuk mendengar dan melihat dari perspektif ibu bapa kami Tuhan. Haleluya Tuhan, kami berdoa juga Tuhan, jika ada di antara kami Tuhan yang terluka batin Tuhan, yang telah tersakiti akibat konflik di masa lalu Tuhan, kami mohon agar Tuhan, kasih Tuhan akan memulihkan dan menyelamatkan setiap kami Tuhan, jiwa kami Tuhan, hati kami Tuhan. Oh Tuhan, kami berdoa Tuhan agar Tuhan akan sentiasa menolong kami Tuhan, menjaga hati kami, menjaga fikiran kami Tuhan. Kerana kami tahu Tuhan, setiap perubahan-perubahan yang datang Tuhan dalam hidup kami Tuhan, bukannya untuk
binasakan kami Tuhan, tetapi untuk memberi satu transformasi, untuk memberi pertumbuhan Tuhan dalam hidup kami, baik dalam hubungan kami dengan ibu bapa kami terutamanya Tuhan. Sebab kami tahu Tuhan, kami adalah cermin kepada anak-anak kami Tuhan. Apa yang kami lakukan Tuhan, apa yang kami sumbangkan, apa yang kami perkatakan kepada ibu bapa kami Tuhan, akan diteladani, akan menjadi suri contoh kepada anak-anak kami Tuhan. Haleluya Tuhan. Di dalam nama Tuhan kami istiharkan Tuhan, kuasa Tuhan untuk melepaskan apa-apa corak atau tingkah laku negatif yang boleh merosakkan hubungan kami dengan ibu bapa kami Tuhan. We claim it Lord in your name Lord Jesus. Hallelujah Lord. Oh Tuhan, kami berdoa juga Tuhan untuk Tuhan lepaskan segala beban dalam hidup ibu bapa kami Tuhan. Oh Tuhan, Engkau bukakan pintu rezeki untuk ibu bapa kami yang sudah meniti umur yang senja Tuhan. Kami doa juga Tuhan agar Engkau memberkati semua usaha mereka sebelum ini Tuhan. Haleluya Tuhan, kami berdoa juga agar Engkau memberikan kesehatan yang baik terus-menerus kepada mereka Tuhan, supaya mereka mempunyai kekuatan Tuhan untuk terus memuji dan memuliakan Engkau Tuhan. Haleluya Tuhan, kami berdoa juga Tuhan untuk Tuhan sentiasa memberi mereka pelindungan yang baik Tuhan. Haleluya Tuhan. Kami ingatkan juga ibu bapa kami yang telah kembali ke pangkuan-Mu Tuhan di syurga. Damai sukacita-Mu berserta mereka Tuhan di dalam alam kekal bersama-Mu. Kami orang-orang percaya Tuhan. Kami percaya kami akan bersatu suatu hari nanti Tuhan bersama mereka di syurga-Mu Tuhan. Haleluya Tuhan. Oh Tuhan, ini doa kami Tuhan. Kami beralaskan nama-Mu yang besar Tuhan Yesus. Semuanya kami angkat dalam satu nama yang besar, yaitu nama Tuhan Yesus, Juru Selamat kami yang hidup. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Thank you. Halo, shalom. Perkara ketiga dalam doa kita, pimpinan ilahi. Tuhan kita bukanlah Tuhan yang abai terhadap umat-Nya. Dialah Tuhan yang sentiasa menuntun anak-anak-Nya, bahkan tuntunannya terperinci, bukan hanya dalam perkara yang besar, tetapi juga dalam perkara yang kecil. Pada hari ini, pimpinan Tuhan dinyatakan dalam pelbagai perkara dalam hidup kita. Mungkin itu pimpinan dalam memilih pekerjaan yang tepat, memilih pasangan hidup, maupun memilih pakaian atau dipimpin memilih pelayanan gereja-gereja dan pimpinan lainnya. Ibrani 13:5b menyatakan, aku sekali-sekalinya tidak akan membiarkan engkau dan aku sekali-sekali tidak akan meninggalkan engkau. Inilah janji Tuhan kepada kita. Jadi perkara doa kita untuk yang ketiga ini, bulat yang pertama, berdoa dan minta Allah membuka mata dan hati kepada pimpinannya dan membantu kita untuk membezakan kehendak-Nya untuk hidup kita dan membuat keputusan yang selaras dengannya. Bullet point yang kedua, berdoa untuk hikmat dan pemahaman supaya kita boleh membuat pilihan yang baik dalam hidup dan dapat membezakan antara yang betul dan yang salah dan memilih jalan yang terbaik untuk Anda dan orang-orang di sekeliling kita. Yang ketiga, berdoa agar Allah membimbing kita melalui masa-masa yang sukar. Tuhan memberi kekuatan untuk bertahan dan membawa kita keluar daripada kehidupan itu. Berdoa agar Allah membantu kita mencapai matlamat dan menjalani kehidupan yang menyenangkan Tuhan. Mari kita sama berdoa dan saya akan pimpin kita dalam doa. Ya Bapa kami yang di surga, yang Maha Agung dan Maha Kuasa, kami muliakan nama-Mu pada malam ini. Kami datang kepadamu dengan hati yang tulus dan penuh syukur atas kasih dan berkat anugerah-Mu
yang tidak terukur sehingga kami punya kesempatan untuk bersekutu pada malam ini, untuk menyembah Engkau, mendengar firman-Mu, seterusnya berdoa bersama-sama ya Tuhan. Bagi perkara doa kami yang 3 ini, kami bersepakat memohon Engkau membuka mata dan berbisik dalam hati kami, agar kami dapat mengenal dan mengikut kehendak-Mu yang sempurna dalam hidup ini. Berilah kami pimpinan dan hikmat untuk membuat keputusan yang bijaksana, yang selaras dengan rencana-Mu yang agung. Rencana-Mu bagi kami pasti yang terbaik dan sesuai pada masanya. Kurniakanlah kepada kami hati yang setia dan penuh iman dengan pimpinan-Mu. Meskipun dalam apa jua situasi kehidupan yang kami sedang dan bakal lalui, mata kami tetap tertuju kepadamu ya Tuhan, untuk pimpinan dan kekuatan dari Engkau. Ya Yesus Kristus, anak tunggal Bapa Surgawi yang penuh kasih, kami datang kepadamu, Engkaulah Juru Selamat dan teladan hidup kami. Kami memohon agar Engkau memberikan kami hikmat dan pemahaman untuk membedakan antara benar dan yang salah, dan memilih jalan yang Engkau tunjukkan kepada kami. Kami rindu mengikut jejak-Mu dan memohon agar Engkau sentiasa bersama kami dalam setiap langkah perjalanan kami. Percaya dalam iman setiap langkah yang kami dengan-Mu pasti membawa kebaikan dan damai sejahtera, bukan saja kepada kami, tapi pasti melimpah kepada pasangan kami, keluarga kami, seterusnya orang-orang yang di sekeliling kami, Tuhan. Ya Roh Kudus, penolong yang setia, kami memohon agar Engkau membimbing kami melalui setiap masa sulit dalam hidup ini. Berikan kami kekuatan untuk bertahan dan melewati badai kehidupan dengan iman yang kukuh. Biarkan cahaya menyinari jalan kami, sehingga kami dapat berjalan dengan penuh keyakinan dalam setiap langkah kami. Kami bersyukur kepadamu ya Bapa, Yesus dan Roh Kudus atas kasih-Mu yang tak terbatas. Kami mohon agar Engkau membantu kami mencapai tujuan hidup kami sesuai dengan kehendak-Mu yang maha baik. Semoga setiap tindakan, perbuatan dan kata-kata kami hanya untuk memuliakan-Mu dan menyebarkan kasih-Mu di dunia ini. Dalam nama Bapa Surgawi, Yesus Kristus, Anak yang Tunggal, dan Roh Kudus kami berdoa. Amin. Oke, terima kasih kepada yang sudah tadi. Untuk doa yang keempat kali ini ialah menerima tanggung jawab. Manusia adalah makhluk yang diciptakan Allah dari sekian banyak makhluk Tuhan yang ada, dan Allah menitipkan tanggung jawab atau amanah kepada manusia yang tidak diserahkan kepada makhluk lainnya. Jika pada hari ini Anda diberi tanggung jawab kecil atau besar, lakukanlah apapun yang dikehendaki Tuhan bagi kita secara serius dan bersungguh-sungguh, dan peganglah tanggung jawab dengan sebaik-baiknya. Mungkin kita tidak mendapat upah selayaknya menurut ukuran dunia, tapi bukankah Tuhan mampu memberkati kita melalui banyak perkara? Mungkin apa yang kita terima tidak sebanding dengan jerih payah kita hari ini, tapi apakah tidak mungkin kelak kita akan menuai secara luar biasa? Atau tidakkah mungkin Tuhan menurunkan berkat-Nya dalam kesempatan lain? Boleh jadi Anda banyak tekanan atau risiko dalam memikul tanggung jawab. Tetapi ketika kita melakukannya dengan sungguh-sungguh dan melakukannya dalam nama Kristus, Tuhan akan berada di atasnya, menjaga kita dari segala yang buruk, dan membawa kita keluar sebagai pemenang. Firman Tuhan Kolose pasal 3 ayat 23 berbunyi demikian. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Oke, mari kita lihat perkara doa untuk ini. Yang pertama, marilah kita berdoa agar Tuhan memberikan kekuatan dan kebijaksanaan dalam menghadapi tanggung jawab yang Anda pikul pada hari ini.
Tuhan memberikan kekuatan dalam menjalankan tugas dengan integriti dan kebijaksanaan. Perkara yang kedua, berdoalah agar kita diisi dengan kasih dan kepedulian terhadap orang lain. Mintalah agar diberi kerendahan hati untuk melayani dengan tulus dan mengedepankan kepentingan orang lain di atas diri sendiri. Yang ketiga, berdoalah untuk ketaatan dan kesetiaan dalam menjalankan tanggung jawab dan agar berani untuk mengikuti kehendak Tuhan dan menjalankan tugas dengan amanah. Oke, perkara yang keempat, berdoa untuk ketenangan dan keteguhan dalam menghadapi cabaran dan tekanan yang mungkin timbul dalam kita menjalankan tanggung jawab kita. Oke, mari kita berdoa bersama-sama. Allah Bapa kami yang di surga, terpuji dan termulialah nama-Mu Tuhan. Engkau Bapa yang baik, Bapa yang kekal. Engkau Bapa yang sentiasa ada dahulu, sekarang, dan selamanya. Engkau Bapa yang tidak pernah meninggalkan kami. Ya Bapa, malam ini Tuhan kami sangat bersyukur karena Engkau telah membuka peluang hari ini sehingga hamba boleh berdoa dalam kumpulan ini dan bersama-sama untuk berdoa pada malam ini. Walaupun hanya dengan melalui Zoom ya Bapa, kami sangat bersyukur dan kami tetap yakin bahwa Engkau sentiasa berada bersama kami. Engkau tidak pernah meninggalkan kami. Walaupun kami tidak berkumpul secara fisikal Bapa, kami tetap percaya Engkau sentiasa bersama kami. Ya Tuhan, kami serahkan perkara doa kami yang pertama ya Bapa. Kiranya Tuhan Engkau memberkati setiap diri kami dengan memberikan kekuatan, dengan memberkati kami dengan kekuatan dan kebijaksanaan dalam kami menghadapi tanggung jawab yang kami pikul setiap hari ya Bapa. Sama ada tanggung jawab besar atau kecil yang telah dipertanggungjawabkan kepada kami ya Bapa, sama ada terhadap diri kami sendiri, terhadap ahli keluarga kami, terhadap orang-orang yang bergantung harap kepada kami Tuhan, maupun tanggung jawab di tempat-tempat kerja kami masing-masing. Besar atau kecil tanggung jawab kami ya Tuhan, kiranya Tuhan berikan kami kemampuan untuk melakukan tugas kami dengan sepenuh hati kami. Ya Tuhan, Engkau tanamkanlah kekuatan ke dalam jiwa-jiwa kami dan mental kami ya Tuhan, agar kami dapat menjalankan tugas-tugas yang diamanahkan kepada kami dengan penuh integriti dan penuh kebijaksanaan ya Tuhan. Ya Allah Bapa, kami berdoa juga Tuhan, kiranya juga Bapa, Engkau penuhilah jiwa-jiwa kami juga Tuhan dengan perasaan kasih Tuhan, perasaan rendah, merendah diri, dan curahkanlah Bapa agar ianya bertumbuh di dalam diri kami, agar kami lebih peka akan perkara-perkara yang berlaku di sekitaran kami yang Bapa. Bukakanlah mata kami Tuhan, bukakanlah hati rohani kami Bapa, agar kami dapat memahami, agar kami dapat menyelami keperluan-keperluan orang lain di persekitaran kami, agar kami dapat mengerti dan peduli akan keperluan-keperluan mereka ya Bapa, yang mana sesuai mengikut kehendak-Mu ya Tuhan. Ya Bapa, urapi juga kami Tuhan, urapilah kami ya Bapa dengan roh kerendahan hati, agar kami sentiasa bersyukur ya Tuhan dalam semua perkara yang kami lakukan, dalam semua tanggung jawab yang diamanahkan kepada kami, agar kami kiranya dengan berkat kerendahan hati yang kami miliki Bapa, kami akan melayani dengan lebih tulus, serta dapat mengedepankan kepentingan orang lain di atas kehendak kami sendiri ya Tuhan. Ya Allah Bapa yang di syurga, kami juga berdoa ya Tuhan, kami memohon agar Tuhan menguatkan kekuatan dalam diri kami, kuatkan kesetiaan dalam hati kami Bapa.
dalam kami menjalankan tanggung jawab kami, kami diberi kekuatan dan kesetiaan yang tidak terbatas ya Tuhan. Berkatilah kami ya Tuhan agar kami selalu berani untuk mengikut kehendak Tuhan serta dapat menjalankan tanggung jawab kami dengan lebih baik. Ya Allah Bapa, terpujilah namamu Tuhan. Engkau lawatilah dan Engkau urapilah setiap diri kami yang lemah, yang tidak berdaya Tuhan. Berilah ketenangan, berilah keteguhan dalam iman-iman kami untuk kami menghadapi cabaran dan tekanan yang timbul. Semasa kami menjalankan tanggung jawab kami masing-masing ya Bapa, Engkau mengetahui kelemahan kami, Engkau mengetahui tekanan pada setiap individu kami ya Bapa. Maka hanya Engkaulah yang dapat membantu kami Tuhan, dapat memberikan jalan keluar bagi setiap tekanan yang dilalui oleh setiap individu. Oleh kerana kami tidak tahu seberat mana masalah yang diterima oleh individu berbeza, Tuhan, rakan-rakan di sekitar kami serahkannya segalanya kepadamu. Apapun masalah yang kami lalui ya Tuhan, kami percaya ianya akan menjadi batu asas kekuatan yang baru yang akan membina pembentukan iman pribadi kami. Karena kami percaya Tuhan, apapun yang telah Engkau berikan kepada kami, ianya tentulah kebaikan di akhirnya, di mana Tuhan akan membentuk kami menjadi pribadi yang lebih kuat. Oh ya Bapa, terima kasih Tuhan. Terpuji namamu ya Tuhan, walaupun tidak sempurna, tidak panjang, tidak lebar bunyi doa hamba Bapa, namun semuanya ini saya minta dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Terpuji dan mulia namamu Tuhan, dalam nama Yesus kami telah berdoa. Amin. Thank you. Alright, terima kasih kepada saudara kita, Joshua, Sis Sivon, Brother Christopher, dan juga Sis Mary yang bersama-sama dengan kita mendoakan, membawa perkara-perkara doa kita pada malam ini. Terima kasih untuk semua yang hadir. Saya ingat kita akan mengakhiri ibadah mesbah doa kita pada malam ini. Oke. Jadi mari kita bekerja dengan penuh dedikasi dan melakukan tanggung jawab kita dengan baik. Kiranya Tuhan dipermuliakan melalui kehidupan kita. Oke. Puji nama Tuhan. Haleluya. Mari kita tunduk kepala, kita doa. Saya jemput saudara kita Sanjay. Sanjay boleh tutup kita dengan doa. Oke, shalom Pastor Ding, shalom jemaat Tuhan, puji Tuhan. Haleluya, terima kasih untuk semua pendoa-pendoa hebat Central City. Mari kita tetap berdoa dan terus berdoa. Haleluya, terima kasih Bapa. Karena Engkau Bapa yang sungguh setia, hidup kami adalah biji mata Engkau. Kami percaya Tuhan, segala bahan doa yang telah kami naikkan sebentar tadi ya Tuhan, kami sungguh percaya, kami telah berdoa dengan kesungguh-sungguhnya. Ajari kami untuk tetap setia dan tetap berdoa. Dalam apa jua keadaan yang kami lalui ya Tuhan, kami sungguh percaya dan kami yakin, tongkat dan gadamu sentiasa menyertai kami. Tanganmu begitu hebat, memimpin kami untuk terus maju ke hadapan ya Tuhan. Ajari kami ya Tuhan, supaya hidup kami sentiasa tinggal dalam firman-Mu. Karena firman-Mu akan sentiasa tinggal hidup kami, supaya firman itu akan menjadi pelita dalam hidup kami Bapa. Ajari kami juga ya Tuhan, untuk dalam apa jua keadaan kami lakukan, kami akan sentiasa ingat dengan Engkau. Hidup kami sungguh berarti, sungguh memerlukan kasih Engkau Bapa. Kami perlukan pimpinan Engkau, kami perlukan zaman Engkau ya Tuhan. Ajari kami untuk sentiasa berdiam di dalam hadirat Engkau. Engkau terus mempertambahkan lagi perkataan-perkataan yang tepat. Engkau akan memberikan kami wahyu, Engkau akan memberikan kami firman yang tepat. Karena kami percaya Tuhan, setiap kami adalah terang dan garam Engkau Bapa. Di mana saja kami berada, hidup kami adalah saksi Kristus ya Tuhan. Mereka akan mengenali Engkau ya Tuhan melalui kehidupan kami. Terima kasih ya Tuhan, kami juga telah berdoa, menyerahkan setiap kami
Dalam hari-hari ke depan ya Tuhan, kami akan bekerja, kami akan belajar, kami akan melakukan perniagaan kami akan merancang seterusnya. Tuhan, kami sungguh percaya Engkau sentiasa mencampur tangan dalam segala perancangan kami. Karena kami percaya Tuhan, rancangan-Mu sentiasa memberi yang terbaik, memberi masa depan yang sangat-sangat berharga untuk kami Bapa. Terima kasih ya Tuhan. Dan sebentar itu kami akan berehat. Kami sungguh percaya Tuhan, tubuh kami berehat, tapi roh kami akan sentiasa berbicara. Kami izin ya Tuhan untuk hidup kami sentiasa mendengar suara-Mu, merasai sesuatu yang kami tidak pernah menikmati ya Tuhan. Hidup kami akan sentiasa meningkat hari demi hari ya Tuhan. Karena kami percaya Tuhan, Tuhan yang kami sembah untuk rindu melihat anaknya Tuhan terus hebat, melayani hebat dalam memikul tanggung jawab di mana saja mereka berada ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, Kau sungguh baik. Haleluya, kami telah berdoa, menyerahkan setiap bahan doa seterusnya Tuhan ke tangan Engkau ya Tuhan. Haleluya. Di dalam nama Tuhan Yesus, bagi kita semua yang percaya, katakan, amin. Amin. Amin, amin. Thank you. Tuhan memberkati kita. Haleluya. Selamat malam. Thank you. Selamat malam. All the best. Ya. Thank you. God bless.